Lane 11, Naya Williams, St Paul's College. And lane number 12, Makauri Hape, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui. That is your third and final Ko call te for reihi the tuatoru tēnei ngā tā, Under 16 ngā boys tāne me ngā wāhine 16 tau me raro iho te W253 pakeke. of Waka haurua 250 mita. Kei te ara Quickly, tuatahi Te Kura Kaupapa third call Māori o for race Ngāti number Kahungunu 5. ki Heretaunga, Under 16 Manukura mixed kei te ara W12 tuarua, Francis 250 metres Douglas heat 2 Memorial and College 3. kei te ara Lane tuatoru, 1, Pukekohe Whakatipu High mixed. School, Lane Waiuku 2, College, Hamilton Boys Sacred Heart Middle Girls and College kei Hamilton te ara Girls. tuaono, Te Wharekura Lane o 3, Rākaumangamanga, Ruatoki College, Waiheke High School, Whakawhero. Te Kura o Lane Matapihi, 4, Horowhenua College kei te ara Whakatipuranga tuangahuru, Te Wharekura o Te Rauaroha Raukawa. kei te ara Lane tuangahuru mā 5, tahi me College Te Tauhara Paopao Opepe. kei te ara Lane tuangahuru mā 7, rua. Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i Te Reo, Whakarewa 1. Lane 8, Lane 7, sorry, Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, Diesel Patrol. Lane 8, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, Te Aitanga a Tiki. Lane 9, Tauponui a Tia Matawhero. Ko te Lane reihi 10, tuatahi Te Kura tēnei mō ngā ā-Iwi o waka haurua i Pokonuia tēnei Rawea. tau. Lane 11, Kua piki Ruatoki Taiarahia, 17 anō and ngā Lane 12, rēhi i tēnei Te Kura tau nā Kaupapa te Māori mea o Tūpoho, 120 Te Ihiwai. That is your anō third ngā tauira kua tae mai ka mutu 17 ngā kura hou kua tae mai ki tēnei whakataetae. Ko te whakataetae nui rawa mō ngā whakataetae kura, tua, kura tuarua mō te waka ama. Ko te ara tuawhā tērā e āhua raru ana i tēnei wā. Pukekohe High School e ngana ana te whakatika i te ihu o te waka. Waimarie katoa tātou rangatahi, ā, mō wai rokiroki te wai i te ata nei. Tērā tau, ā, ka hinga i te haupā taha. Ko te ara tuahaki tērā kua tū, me te haki tuawhero, e tohu ana kia whakatata ngā waka ki te rārangi tīmatanga. Ko te haki kākāriki tērā kua tū i tēnei te reihi tuatoru mō te whakataetae. Rere pātahi ana ngā waka i tēnei wā, kāore e tino puta ana te ihu o tētehi. Kei te ngā ara o te pokapū pea, Te Wharekura o Rākaumangamanga, Waiheke High School. 250 mita te roa o te reihi nei. Wharekura o Rākaumangamanga pea me Sacred Hearts Girls College, Hato Hoani anō hoki. Waiheke High School i te ara tuawaru. Pohapoha ana te reihi nei i ngā waka haurua. Ka kite ko wai ka whai tūranga i te whiringa whāiti. Taku mōhio ko te ara tuawhitu ka tuatahi mai. Tuarua ko te ara tuawaru, tuatoru ko te ara tuaono. Ā tātou whakaihuwaka mō te reihi tuatoru, Te Wharekura o Rākau Mangamanga Mixed. Anei ngā whakaputanga mō te reihi tuatoru, ngā waka haurua, 16 tau me raro iho te pakeke tuatahi mai ko Rākau Mangamanga, Rākau Mangamanga Mixed, Waiheke High School ka tuarua, me Sacred Heart me Hato Hoani i te ara tuaono ka tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga ka tuawhā, Manukura Teina, Francis Douglas, Ōtamatea me Sacred Heart Girls College i te ara tuatoru. A rātou ka whai tūranga ki te whiringa whāiti hei āpōpō. Taku mōhio koinā noa iho tā rātou reihi mō tēnei rā. Ka pai te hoki ki te kāinga, a te whakatae rite ai mō ngā whiringa whāiti me ngā whiringa toa hei āpōpō.